Cä lar ni nɔ ɛn go̱o̱rɛ jɛ bä ruac kɛ ji̱ Greater Nasir. Not Nasir alone. All Greater Nasir. Greater Nasir ŋäc kɔn. Ɔ Greater Nasir kɛn jɛn ni wä ni wini. Jɛn cɔal Greater Nasir, including Ulaŋ. Including Madiŋ. A wä wä. Cɔalɛ Greater Nasir. So mi tuɔɔk ruacdä. Ɛn mi dan cä kɔn lar riet. Cä lar ɣöö nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ banɛ car kɛ wi̱ny mi di̱i̱t kä banɛ guic ala mi bär bär. Nɛmɛ long term plan kä ja̱ŋ. Long term plan nɛmɛ ca plan ɣöö ba cieŋ kiɛ ba dhɔr mi la duŋ ji̱ kɛ ba destroy already. Min kuay la go̱o̱rä bä ruac kɛ ji̱ Nasir kɛ jɛ, particularly, Nasir, al Nasir town cek, Nasir County kɛn Ulaŋ County. Dhɔr da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä jɛ bä ruac kɛ kɛ kiɛ bä kɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ya as well, ɣän gat Nasir. Kɛ ciaŋ bä lɔŋ di̱t ni ciaŋdä kä Ulaŋ. Mi nyoth jɛ luɔtdä wä kɛn dho̱r da̱ŋ rɛw diaal tɔ kɛ dho̱rkä ti ca dap thi̱n. Min go̱o̱rä bä lar kɛ kui̱dun. Nɛmɛ cärɛ kɛ riet ɛ lar Yecu ɛ lar ji̱ Jews ɛ jiök kuäär ji̱ Jews na cuarɛ bia ciöör. Go̱o̱rä jɛ kɔn, ci kɔn bi ce̱tkɛ ni ti ciöör. Dee ni wäŋ kɔn lɛp dee kɔn min tuɔɔk dee kɔn nin. Dee kɔn wäŋ kɔn lɛp dee kɔn min tuɔɔk dee kɔn nin, dee kɔn ŋa̱c i̱ ŋu tuɔɔk ɔ. Tämɛ lɛt kɔn ciɛ ni ti kuec kɛ ɣöö i̱ ŋu bi tuɔɔk run ɔ, i̱ ŋu bi tuɔɔk mɔɔl ɔ, lɛt i̱ cɛ kui̱c kɔn min bi tuɔɔk. Yeah. Riet ɛmɛ lat jɛ yɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti wuɔk ɛmɛ gua̱c kɛ na ce̱tkɛ mi la lar kɛ jɛ ton ni ŋak i̱ ŋu la gua̱c in na ciɛ jiök kɛn ɛ bul. Ya, tëë nɛy ti wäkɛ mi gua̱c kɛ kɛ na. Ji̱ ram mi wäkɛ mi gua̱c kɛ na, kiɛ yɛn nɛy ti wäkɛ mi gua̱c kɛ na, wä yɛn kɛ wä rɛɛk. Wä yɛn cäŋ rɛɛk, kiɛ wä yɛn rɛy nɛn tin la ji̱ tɛɛr nap. Kä nyoth jɛ thilɛ na mal kɛ kɛ. Diw yɛn ɛ run, mi wä wä duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk, ba yɛ päl kɛn. Ya, ɣän ca la̱t yɛ bä ɣöö thilɛ mal, gat i̱ thilɛ mal, kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ kɔn nɛk at all. Jɛn ɔn wun mi cɔal i̱ Gatwec Juak Nasir Commission. Cɛ jɔɔc i̱, cɛ cieŋ gua̱ni, kiɛ dhɔr ala dhɔriɛn, ciɛ dhɔriɛn kɛ lo̱w bä tha̱a̱ŋdɛ. Cɛ kɛ jaak bikɛ bä rɛɛk, i̱ kɛ ɣöö bi na ben cäŋ rɛɛk i̱ te wec kɛ mal. Nathɛr ciɛ dhɔr gua̱l juaak kä ruaadɛ, cɔal kɛ Nathɛr. Kɛ ɣöö cɛn bi lar i̱ ciɛ yɔl diaal. Dɔ̱ŋ cikɛ ji̱ gua̱l juaak diaal bä. Tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ lo̱k jɛ mɛ latkɛ. Nɛy ti tɔ̱ ti ci wä rɛɛk tɔ̱ ci kɛ la ji̱ Nathɛr diaal. Kiɛ ciɛ jɛn la Nathɛr kärɔa. Nathɛr te payam ni kɛ diaal tekɛ thi̱n jɛn kual cɔl Nathɛr, Nathɛr. Ɛnɔ. Jɛn cia nɛn pan, yɛn i̱ din cu rɛɛk. Tin car yɛn ɛ tɔ̱ kɛ mal, tin gui yɛn ɛ dee yɛn wä rɛy rɛɛk. Rɛɛk ɛ cia wä thi̱n, Mandɛɛŋ jɛn ɔn ca buk pan. Mandɛɛŋ jɛn ɔn ca buk pan ɔ, cɛ te ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ni ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Amalɛ diɛn diɛ wiɛn ɛmɔ te na rɛydɛ. Mi lual ciɛ muanikun lɔ bok jɔk guamɛ. A bakɛ lɔ näk. A jɛ ram min ku yɛl yio̱t kɔn kɛ mal diw yɛn ɛ ɣöö bɛ yɛ päl. Ciɛ kɔn nɛy tɔ̱ raar kual bok ti. Run muk ɛ ju jɔɔc wä nɛy ma yɔt ca yɛ bi päl ba yɛ näk. Amal in diɛn. Next, wa kä nɛy din la gaat, ti la gaat Wulaŋ, kä county kä Wulaŋ. Ɛn ŋa̱c jɛ cikɛ ji̱ Wulaŋ diaal. Yɛn i̱ din can mi lat tin car yɛn ɛ dee yɛn bɛ rɛɛk. Car yɛn ɛ dee yɛn bɛ rɛɛk kä Wulaŋ. Ci car mi gɔaa ni mɔ. Ko̱ra mi gua̱n tɛɛr. Mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn näk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi den wä kä jɛ kɛ jɛ. A guɛcä jɛ kɔn i̱ diaal in car jɛ banɛ loc rɛɛk. Kut gua̱n tɛɛr. Cɛ jɔɔc i̱ can ciɛ man kɔn dee ci li̱w canɛ kɛ ɣɔm kiɛ canɛ kɛ mɛ lith. Ku kɔn ko̱r la kɔp i̱ di mëëdan. Kä ji̱n kulɛ din ko̱r i̱ di̱n i̱ bi rɔ moc kɛ mac mi tekɛ dey kɛ buudu i̱ wa ko̱r i̱ wa raan näk. Kä ca dämuɔɔr wä näk ji̱ dämuɔɔr i̱ duɔth wan ko̱r kä ji̱n ɛn ci lɛ bäm pa̱a̱l i̱ ɣöö bi cäŋ kɛɛl yɛn ram ɛ näk dämuɔɔr. Ku la ŋa? Ram mi ci lät kä mi jiääk mi ci nyuth waŋ jiääk ɛ ca waŋdu nɛn jiääk ɛ lo̱k min ca la̱t. La ji̱ a guic ɛ la ram mi thil luɔt. Mi nyuth ɣöö te guic in guic kɛ kɔn. Kiɛ kɛn i̱ diaal in car kɛ jɛ dee kɛ loc rɛɛk. Piny kum kä mi ca ci ciɛ man in näk mi ci dhɔr in destroy. Ani carɛ kɛ mɛ lar ja̱ŋ ɛ to̱n nɛ in nac diaal i̱ mi ca wä tuɔt kɛ jɛ la lo̱k kɛ jɛ bɛ buut kɛ wuɔ̱ɔ̱r i̱ yɔ cɛ wä luaŋ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba tut. Ci jɛn kul cɛ yɛ yɛn in car kɛ jɛ kä nhɔk yɛn kä go̱o̱r yɛn ɛ lo̱ yɛ rɛɛk. Te di jäŋä kä cia mä yuth mëëdan wä yɛn ko̱ter. Ɛn a kɔl a lar yɛ. Mi cia ɣöth rɛɛk kut gua̱n tɛɛr niɛk rɔɔdun. Tɔ dee liɛp kɛ kɛn nhial ɛ liɛp kɛ ciaŋ a ci cikɛ bin. Riet in thuɔk in kɔl lar yɛ kä ci na tɛɛk rɔɔdiɛn. Tɔ dee liɛp kɛ kɛn nhial cikɛ ben yiër cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w kä ci nhial ben. Pi̱w bikɛ wä raar bi tɔr bikɛ thia̱a̱ŋ. My friend, run mi wä jiök ŋa gua̱a̱m mɔ. Thil i̱ bɛl kɛ nɛy kɛ ɣöö mëë wi̱i̱ kɛ kɛn kɔn mat kä kɛn kɔn rol banɛ wä rɛk. Riet ɛmɛ lär nɛy ji̱ cuɛ dui̱r ji̱ dho. Kɛ ɣöö nɛmɛ ka̱n a päl. My friend, nɛy dee ci li̱w dee kɛ nuääri ti ri lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛy dee ci li̱w dee kɛ nuääri lät kä duɔ̱ɔ̱r tëë ca näk ɛ ja̱ŋ. Nuääri dee kɛn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kukɛ la gaat da̱a̱n di ti cɛ näk. Kä kɛn gaat ɛ tɔ̱ how many things ti dee kɛn kɛ lät kä nuääri. Out of Junubin. Tɛn dee kɛn kɛ lät kä nuääri ɛ cɛk kɛ di̱t ti dee lät kä nuääri kɛn. Mi car i̱ car mi ciɛ nɔm ji̱ ram mɔ. Ti raar rɛy tɛk kä nuääri kiɛ rɛy car nuääri. La car jɛ ram mi ci dee ma näk nyimaar kä ca ma näk kä ca duel cuath. Nɛn kɛl mɛ. Ala wut bäärä mi la woc jɛ kuran mi ci duel cuath. Bi wuth kudu already. Ko ala ram mi ci duel cuath already ala ram mɔ. Bi ŋa̱c i̱ thilɛ mi ŋut kɛ mi nhɔk kä ji̱ kä cɛ rial kä ben inäk already. Wut mi cikɛ cuath cɛ tic kɔn cuath cɛ mun nan yar cɛ gaat kɔn näk cɛ män kɔn näk cɛ man kɔn näk cɛ guan kɔn näk cɛ pa̱ny kɔn näk. Gamɛ dee yɛn nhɔk jɛ leŋu gari. Mɛn ŋot kɛ mi nhɔk yɛn ɛ leŋu. Mɛn ŋot kɛ mi nhɔk yɛn ɛ leŋu kä ca ti ciɛ tɔrɔ lät kä yɛ. Ya. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö ri̱wdun ti ŋuan yar kɛ wi̱diɛn politician tin te kä Juba. Kumɛ mi la kumɛ SPLM mi go̱o̱rɛ ni IO, IO mi tëë kɛɛl kɛ jɛ kä Juba. Ma bi ɛ ga̱r jɛ nɔn te thar Juba mɔ la wa doth kɛn jɛ kä jɛ ciɛ thiɛm bikɛ rɔɔdiɛn wä ri̱t. Ɛŋu ba bi go̱o̱rɛ kɛn kä Nathɛr? Duŋ a mi ci kɛn nhɔk ciaŋ yɛth yath mɔ bi nat thi̱n kɛ kɛ. Canɛ te thi̱n kɛ kɛ ciaŋ yɛth yath go̱o̱r kɛn. Canɛ te thi̱n kɛ kɛ ciaŋ yɛth yath go̱o̱r kɛn. Cuɔ ku thuŋ tɔt bi pi̱w kac raar bi tɔt thiaŋ kɛ pi̱w tɛ. Wuluni kɛn ŋäth kɛn kɛ tɔ. Thilɛ gua̱a̱ bikɛ ja̱l kɛ jɛ. Thilɛ kän däŋni bikɛ te rɛydiɛn, kän däŋni bikɛ buɔɔr kɛ pi̱w. Kɛ ɣöö thilɛ tɛm ti mi ca tɛth ji̱diɛn. Bikɛ buɔɔr kɛ pi̱w. Ɛn bɛl ni diaal in ci wä rɛɛk. Kɛ ca rɔ ma rɛɛk. Sorry. Dhol in cɛ jɔɔc i̱ ci kɛn ɛ nyäk. Wut wec kä Nathɛr. Gat dan rɛ wut mi cɔal i̱ Tɔr Gilɛ. Rol ciem bi nyɛl dan. Kɛ rol Nathɛr. Thilɛ wut mi leny jɛ. Ka kä kɔn Nuääri ga mi kuak gaat tin ba tin dee kɔn kulɛ lät kä dee dhɔran gaŋ kɛ riɛk mi kuak lɛ thuk min dee kɔn kulɛ nyɔk nhɔk kä wut jäŋä dee raŋu. Kɔn cualɛ kɛ ja̱ŋ ma Nuääri kiɛn tɔk in diaal kulu kɛ ja̱ŋ in diaal. Min dee kɔn ŋut kɛ mi nhɔk kɔn ɛ leŋu. A la ji̱ ram la tim puɔ̱nydu mɔ. kɛ mi näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. You are stupid. Mi näk kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋu cɛ ji̱ näk ɔ? Nyam mi cɔal i̱ Nyajuɔk Kɛt, I mean kiɛ Nyafalul bä, la lar jɛ, i̱ cäŋ rom ni kɔn ley kɛ wäär mi cɛ thiec ji̱n ŋa̱ dee jiök i̱ a Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ mi la lar Kulaŋ Nyajɛ Bo̱o̱ cäŋ ca thiec i̱ ka rɔɔdɛ mec tɛ̈ la wa̱ ta̱a̱ mun lual. So ji̱n ɛŋu ja i̱ rɔɔdu mɔ? Ca dee muɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ muɔɔr kɛ guur kɛ gatdu kɛ ciekdu ca kɛ näk. Min ci duɔth nyɔk mi ŋäthi lɛŋu. Min di rɔɔdu tɛ̈ɛ̈kɛ jɛ lɛŋu. Min dee dual kɛ ji̱ lɛŋu. Mi tëëkɛ ram mi car jɛ dɛr ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r a lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ car bɛ la̱t kɛ jɛ a lätdɛ. Ca ciöt bi coth ŋot ɛ ji̱ Nuäär. Mi kɛ kɛ Nuäär tin ci yio̱w kɛ naŋ. Te tam thi̱n ɣöö ba kɛ jek. Te gua̱a̱th thi̱n ba raan jek. Cäŋ wi̱i̱ yɛ rum ni yɛn raan dee yɛ rum. Gari kɔn a la jɔɔc ji̱ wi̱dan cia ruec kɛ mi jiääk mi ca lät kä kɔn. Nɛy ti ti cual i̱ ja̱a̱ŋ ti. I̱ roni kɔn diaal thuk kɛ kɛn. Di̱t kɔn diaal tin ci li̱w kä Junub tin dee Junub lät kɛ thuk kɛ kɛn. Tekɛ kɛ tin bi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin ca näk kä kɔn kɛ kɛn kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m diaal näk kɛ kɛn. Ɛn guɛc jɛ thilɛ mi dee ŋot kɛ mi dee kɔn nhɔk kɛ kɛ. Mi dee ŋot kɛ kɔn kɛ jal kɛɛl cɛn ŋäc. Guɛcä jɛ to̱n nɛ ciɛ mi gɔaa ɣöö lar kɛ jɛ banɛ loc rɛɛk kä wakɛ mi naŋ ni kɔn. Jɔc jɛ mɛt kɛ ni yɛ rɛɛk yɛn i̱ tɔ̱ din. Kɛ ɣöö jiöŋ mi go̱o̱ri yɛ biɛ yɔt kiɛ mi go̱o̱ri yɛ biɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r la ja kaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ la yur mi ci yuɔth dhɔn nɛn bɛ yur yiŋ thi̱n mi go̱o̱ri yɛ biɛ yɔt in guɔm. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ la̱t kɛ kä yɛ. Ba yɛ pɛl ti nak ɔ mal ti kuɔk ti moc moc ni bia wä jek. Can run wee te mac kɛl moc tuɔɔk ba yɛ näk ɛ thiäk. Gat kɔn lam na mier nɛ. Go̱r jɛ dee kɔn mi̱i̱r. Go̱r kɛ run mi cɛ tɛm tɔn mi ci tuɔɔk ba yɛ näk ɛ thiäk. Ni ri nak cäŋ dan ti wa kuany yiëër ti lɔk wakä jäŋni ni ri yuɔr kɛ ni kɛ yiëër wakä jäŋni kä cakɛ wä yua̱c ni raar bakɛ bä yuɔr yiëër. Ma nak kä rɛɛk rɛydiɛn. Kɛ yil yil ɣöö bä wä rɛɛk. Kä ni jɛ ri nhial ŋot kɛ mi bo̱k mɔ mɛn tämɛ. Ŋot ɛ bo̱k kɔn. Amalɛ ni ɛn kun al ŋot thi̱n ji̱ ram mɔ. Malɛ diɛn ca rit ti thi̱n ji̱ ram mɔ. Nyuɔth jɛ thilɛ mal ko̱ri nhial mi ŋot bo̱kɛ kä ŋot kɛ kä mi näk kɛ na thilɛ wä mal. Mi kɛn kɛ jiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn kɛ jiɛn kɛn kɛ loc kä Makal ya kɛn kɛ loc kä Jubɛ thilɛ kɔn mal kɛ kɛ at all. Jäŋä mɛ pan kä yɛ gua̱a̱mɔni. Kɛ ka̱ny ni kɛn diaal tëë latdɛ. Thilɛ thuɔ̱k mi rɛydiɛn kɔn thilɛ ko̱r mi bakɛ nɛy banɛ kɛ mal ŋu kɛ ŋu. Palɛ ti diaal dɔl a wa banɛ nyieny kɛ ŋu kɛ ŋu la bɛ ka thiec jɛ gaatkun ni. Kɛ ka̱ny ni kɛn diaal. Kä jɛn mi no̱o̱ŋ jɛ ba no̱o̱ŋ ko̱r ama no̱o̱ŋ ko̱r gaat gani. Walɛ jɛn gat Salva Kiir kiɛ gat Bol Mel jɛn puɔ̱ny. Mɛ ben kɛ bɛ ben kä Nathɛr gua̱n jani. Ɛŋu jiök jɛ weri kä Nathɛr ben nhɔk? Ɛŋu ken kɛ ben kɛɛl gat Salva Kiir, gat Salva Kiir ben Nathɛr? Ɛŋu ken kɛ ben kɛɛl? Mi ɛ thuɔ̱k. Nyin ka̱nynikiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tɔ cakɛ go̱r. Ruacɛ kɛ thok nuäärä mi cäŋ liɛŋ ya liŋ gɔaa. Bä na wä jiök ɛ gal ti nɛ mɛnɛ. Ɛŋu cɛ jiɛn kä Nathɛr? Ɛŋu bɛ bä go̱r Nathɛr kä Nathɛr yɛ mun ja̱a̱n? Ɛ wi̱dun jal a kɔat kɛ kɛ mi muɔ̱ny muɔ̱ny bia wa̱a̱. Ba kɔn muɔ̱c kɛ mi duŋ ti nɛ ba wä nak mal banɛ wa̱a̱ can ba kɔn näk jɛ. Ruac ma jɛ lɛt. Ya. Riɛt ti go̱o̱r wä dee kɛ la̱t yɛ yɛn ji̱ Nathɛr. Raan gɔaa wä bi mi bär bär kiɛ mi nan biɛ nɛn. Kiɛ biɛ car ɣöö nɛmɛ ni bɛ wä thuɔ̱k di. Kä mi go̱o̱r wä bi duɔ̱ɔ̱r la̱t nyuur rɛydɛ bä. Ɛŋu bi wä jiäk thi̱n la mi bec bec ɔ? Ŋu la disadvantage thi̱n ɔ kiɛ ŋu la advantage thi̱n ɔ? Min bi gɔaa kɛ ji̱ kɛn min bi jiääk kɛ ji̱ bi kɛ kɔn car ŋot ki̱ni nɔmɔ ki̱ni ni kueŋ kɛ action. After that then mi ci min la disadvantage dee jäk bi päl. Ko ci go̱o̱ri mi jiääk kä mi tëëk advantage bi cu la̱t. Bi action col ka̱n ŋuamɔ. Ɛnɔ cu kɔn la̱th ni jɛ kɛ action. Ɛŋot ki̱ni kɔn car kɛ kui̱dɛ no. Nɔmɔ run bɛ ji̱ naŋ kä problem. Car run kɛnɛ muɔlä a wä kä muɔlä mi tɔɔdɛ wä nhiam car kɛ tɔ̱tɔ̱ ni̱ni tɔ̱ ŋu bi wä tuɔɔk thi̱n ɔ. Kamdu yɛ ram mi ci muɔɔr kɛnɛ guun näk. So duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ nɔmɔ ji̱ ram mi la cär ciɛk ɔ mi la car duŋ walɛ kä kärɔadɛ ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa kä tëkdu bä tëëk kɛ diw. Tëkdu tëë diw. Mi la car duŋ walɛ kä kärɔadɛ tëkdu tëë diw. Ji̱n lam ni mɔrɔnɛ kɛn mɔ muɔlä mɔ a wäk ni nhiam lam ja cari. Iŋu bi tuɔɔk ɔnɛ? Ɛŋu diir ji̱ mɔ rɛɛ kä Nathɛr, ɛŋu diir ji̱ thi̱n ɔ? Ɛŋu bi wä ji̱ thi̱n ɔ Nathɛr mi a mun yar? Ca mun ɛ waŋ, ca tëc kɛ waŋ, ca ŋut ɛ lɛl, ɛŋu wi̱i̱ go̱o̱r rɛɛ kä Nathɛr ɔ? Mɛn bi wä ji̱ thi̱n ɛŋu? Bi wä cäŋ rɛy duël kɛ kɛɛl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci bi wä cäŋ nikä. Especially yɛn kua̱r buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ gat tuɔ̱ɔ̱n kɛ käärikun kɛ puɔ̱ny mɛn cimnikun tɔ̱ te naŋ kɛ gaat rɛɛk tɔ̱ ki naŋ kɛ na rɛɛk ba na wä näk kɛ tetkun wun ciɛn ɛmɛ bɛ thuk wi̱i̱dun kɛɛl kɛ gɔlkun. Mi kap yɛn a rɛɛk kiɛ taap i̱ tiɛkɛ malun mi ci yɛn a ŋäc. Kä ba gaat ɛ ti wä näk te nikun bɛ thuk wi̱i̱dun nɛmɛ. Yɛn i̱ ti ci duɔ̱ɔ̱r guic tɔ ci muɔ̱ɔ̱r ɔnɔ kɛn ma dɔ̱diɛn mi ci yɛn a nɛn cä lät ruac mɔ. Ɛ ti ti kɛn go̱o̱rä di lat kiɛ go̱o̱rä di bä lat yɛn walɛ yɛn ji̱ Nathɛr. Ɛ banɛ ŋot kɛ mi banɛ jek rɛy ni̱n ti te wä wä nhiam ci puɔ̱nydɛ cɛ te gua̱a̱th. Ɛ ci luɔ̱n ni buɔ̱t cä la̱r yɛ kiɛ mɛ ŋäc yɛn. Ɛ tɛ go̱o̱rä jɛ bä ruac kɛ gat la gat Panyijiar. Ɛ gat Panyijiar kɛn ji̱ Pangak. Rɛy dhɔaaran kui̱c mi cuŋ kɛn a bum ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋäc kɛn rɛydiɛn ɣöö nɛmɛ mi ca car ba nuääri bakɛ däk kä bakɛ näk kiɛ bakɛ thuk. Nuääri bakɛ däk kä bakɛ näk kä kɛ nɛy ti ba thuk. Ŋäc kɛn nɔmɔ. Ɛ before kä ni ruac kɛ kui̱diɛn. Tëëkɛ ruac mi la̱rä kɛ cot Panyijiar, cä puɔ̱ny wecdan ciɛ wec baaŋ, tëëkɛ ŋuɛ̈tni kä tëëkɛ nyier ti ŋa̱ckɛ gɔ̱r ti bum kɛn diaal. Panyijiar cieŋ mi duŋ gɔaa mi te rum mi di̱i̱t mi te gɔy, ji̱ Panyijiar diaal kɛ nɛy ti pɛl. Tëëkɛ ruac mi la̱rä kɛ cot Panyijiar, cä puɔ̱ny wecdan ciɛ wec baaŋ, tëëkɛ ŋuɛ̈tni kä tëëkɛ nyier. Sorry, tëë ram mi ci lɛ yuat. Panyijiar dhor nyuŋ ni wal kä la cɔl jɛ ga̱ny, ca ku ben cɔl Panyijiar. Wec mi gɔaa tëë rɛy kɛ bɛl, a yɛ jɛ wec mi tëë cuɔt piny raan, jɛn ɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny kɛl kä Nuäär, com ni rɔ gɔy Panyijiar diaal kɛ gɔy kɔn. Panyijiar dhɔr nyuŋ ni wal kä la cɔl jɛ ga̱ny, ca ku ben cɔl Panyijiar. Wec mi gɔaa tëë rɛy kɛ bɛl, a yɛ jɛ wec mi tëë cuɔt piny raan, jɛn ɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny kɛl kä Nuäär, com ni rɔ gɔy Panyijiar diaal kɛ gɔy kɔn. Ya. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth, kɛ ci lɔcna tɛth, kiɛ ci lɔcdan diaal tɛth, ya. Nɛmɛ nɛy diaal in dɔ̱ŋ lɔcdiɛn kä car kɛ jɛ kɛ Nuääri, kä ba wec Nuääri ram cuɔ̱ŋ, kä ci wec Nuääri bi riɛw, kä ci kɛŋ Nuääri bi riɛw, gɔaa kɛ nhɔk kɛn. Nhɔk ram mi lar jɛ Nuääri, cikɛ bi riɛw. Nhɔk ram mi lar jɛ wec Nuääri, cɛ bi riar. Nhɔk ram mi lar jɛ ɛn bä cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Nɛy ti yɛ nɛy ti tɔ̱ nhɔk kɛ. Bi Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Raan cɔal jɛ raan kä dhɔr. Thil ram mi cɔal kɛ raan mi thil cieŋ. Mi thil dhɔrun dee ci cɔl i̱ ji̱n ŋa. Mi thil yɛ wec. Ca i̱ dee cɔl raan. Lap ji̱n raan kɛ wec. Cä ŋui̱ rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn bi duɔ̱ɔ̱r rɔ la̱t. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ bi wi̱ni. Thil ram kui̱ kɛ gua̱a̱m ben thi̱n mi dee ja̱ la̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi lɔc na ja̱ tɛth thilɛ jɛ. Kam wi̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi la̱t. Ɛ bi lɔc na tɛth kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ gua̱a̱m mi thi̱n. Mi car nɛy ti car jɛ ci kɛŋ Nuääri cɛ dee riɛw kä dhɔr Nuääri nɔm ca dee riɛw raan. Nhɔakä kɛ. Ji̱ Panyijiar. Ya. Bum yɛn. Ɛn ŋa̱c jɛ mi tëëkɛ mal ti yath yath la̱tkɛ cia bi te thi̱n. Mi tëë mal ti yath yath la̱tkɛ cia bi te thi̱n. Kɛ ɣöö raan thilɛ mal mi di la̱t kɛ ram mi go̱o̱r jɛ ben yi näk ben yi thuk. Thilɛ mal mi di la̱t kɛ ram mi go̱o̱r jɛ ben yi näk ben yi thuk. A mal ŋukɛ dee yɛn a la̱t. Kɛ ɣöö raan mi la yɛn a gak ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Mi la ji̱l yɛn kɛɛl ni kä jɛ bä jɔɔc la gak yɛn ni ciaŋ ni ciaŋ di jal a päl. Ci dee ŋot kɛ jal kä ŋäc yɛ la rual yɛn. Dee yɛn däk piny. Mi la däk ni di mäth ɛ gak thil mi dɔ̱ŋ ni di mäth mi ɛ jɔɔc cikɛ tekɛ gak gaŋ ni kam ni kiɛn ba wä mäthan cɛ jiɛk bi na däk piny bikɛ däk piny. Already. Kɔn thilɛ kɔn mal. Kɛ jɛ wut mɛ. Cualɛ Kiir thilɛ kɔn mal kɛɛl kɛ cä nyuaadɛ ni Bol Mel kɛɛl kɛ supporter kiɛn. Thilɛ kɔn mal. Particular Nuääri. Tin lar kɛnɛ bikɛ dhɔ Nuääri däk kä kɛnɛ kɛ Nuääri. Thilɛ kɔn mal kɛ kɛ. Kɛ kui̱c mɔ yɛn ji̱ Pangak. Ɛn ŋa̱c jɛ cia lɔcdun dɔŋ la Nuääri. Cia lɔcdun dɔŋ bia dhɔ Nuääri ram cuɔ̱ŋ ci dhɔ Nuääri cɛ bi riar. Cia Panyijiar bi ba̱ny piny kɛ raan ran. Kä pɛr ɣöö thilɛ yɛ mal mi dee yɛn lat kɛ ji̱ Panyijiar, yɛn ji̱ Panyijiar mi thilɛ Nuääri tin kɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ ram mi car jɛ tëëkɛ mal a ka̱m a dee kɛn ja̱ŋ kärɔɔdiɛn a thil Nuääri tin kɔ̱kiɛn. Mal a kärɔa ram. Ram mi tekɛ mal ka̱m a dee kärɔa dee kɛn ja̱ŋ a thilɛ Nuääri tin kɔ̱ŋ a mal a kärɔa. Mi a guɔmɛ ɛ wä kɔn Nuääri mi cɛ kulɛ jɔɔc i̱ yɔɔ lar kɛ kɔn mi la thuɔ̱kdan. Banɛ kulɛ wä mi guac kɔn kɛ na wa thuɔ̱k ca lat canɛ lat ni mi la kac ruac mɔ derɛ gɔaa di gar. Kä kɔn mi ci kɔr bi lat thuɔ̱k kä ci kɔr bi lat te yiër kɔn kɛ cɛ bi gɔaa. Ruacɛ ca lat kɔn cäŋɛ dan. Ɛ ɣöö to̱n nɛ mi la yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö mi ca cu bap kiɛ mi ci ram kɛl duɔ̱ɔ̱r lat ba wä lɛl nɛy diaal ca gɔaa. Duŋni ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti ŋuan ca duɔ̱ɔ̱r lat ba lar i̱ nɛy ti ŋuan dɔ cikɛ duɔ̱ɔ̱r lat ban mi ram kɛl ba lar i̱ ram kɛl mɔ ca bi lar nɛy diaal. Ba wä thuɔ̱k a tɛydan. Ɛn pan cä rɛy nhial nen kiɛ pan kɛ ji̱ ya. Tam kualɛ te malaria lɔŋ. Ci rɛy nyuur kä Ulaŋ. Rɛy kä Ulaŋ. Tëë nɛy ti ca nɛn ti te gua̱a̱r yay. Kä rɛy Ulaŋ tëë nɛy ti ci ben thi̱n ti car kɛ jɛ dee na te mal. Nɛy ti te kui̱ yiër. Ti te kui̱ yiër kä Nyaŋɔrɛ. A bäni kui̱c mɛ kɛ liw ala kui̱ yiëërɛ. Ci kɛn lar ci ni bo̱o̱r ɛk ba ben liŋ li̱th kɛ cio̱kɛ mi ram mi go̱o̱r ɔ bɛ ruac kɛ ni ba ben ji̱ wäl put ci wän kui̱ yiëër ɔ ruac nan kui̱ yiëër. Na mi thil yiëër riet kɛl mi la mat yɛn kä bia cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Tɛr mɛ lar kɛ ba ŋi̱i̱c rɛ̈t i̱ gat ciek ti wa jek ɛ kän guer ba ŋa̱r ŋa̱r jo̱ŋ mi ci wath. Mi thil yɛ riet kɛl mi mat yɛnɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ben run mi bɛ yɛr, mi bi yɛ yɛr la thiak ɛlɔ̱ŋ bɛ yɛ mal yɛr. Kula gua̱a̱n ɣöö mi la yɛ riet kɛl mat. Cäŋ mi dee yɛ yɛr cɛ yɛ luäŋɛ kɛ yɛri. Cäŋ bumɛ cärɛ ŋu. Kɛ ɣöö bɛ yɛ jäk te yɛn kɛ lɔc kɛl mi cia mat. Ɣän inɛ. Yɛn ji̱ Panyijiar. Buɔ̱m rɔɔdun. Buɔ̱m rɔɔdun. Gua̱n tɛɛr a lät tin lätdɛ. Kɛ pek in lätdɛ kɛ jɛ. Kɔn bä dee kɔn car i̱ cikɛ dual kɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi use kɛn i̱ gunship. Cɛ jɔɔc i̱ cikɛ ji̱ ko̱o̱rin, cikɛ dual. Mi kɛ nɛy ti ji̱ ko̱o̱r ti thuɔ̱k. Ɛ kɛ biɛ kɛ piny mi gɔaa. Kä bä kɛ piny kɛ cio̱kiɛn, bikɛ mac bi yɔt kɛ piny kɛ cio̱kiɛn mi bä rɔ lot. So kɛn cikɛ duɔl. Ɛn ni tɛl lɔcdɛ kɛ yɛn ni Panyijiar kɛ ɣöö ŋuɔ̱t rɔm yɛn dhɔth thi̱n. Yɛn ji̱ Nathɛr riet ɛmɛ jɛn go̱o̱rä bä bä la̱r yɛ. Ɛ ɣöö a thil a tha̱a̱ŋ nath ci wä moc kɛ rɔ̱diɛn kɛ mal. Kä kɛ tha̱a̱ŋ nath ti te raar ti ci te rɛy malä. Yɛn i̱ ti tɔ̱ te wä rɛy tɔ̱ te yɛn i̱ te mal tɔ̱. Wuni niɛk rɔɔdun run. Dee mɔ run cia mal lat kɛ jɛ jɛn bi yɛ näk ɔ. Dee mɔ run cia mal lat kɛ jɛ jɛn bi yɛ näk ɔ. Ci ja̱ŋ ram mi gɔaa. Ja̱ŋ ci wut. Cɛ kula wut kɛ ɣöö tëëkɛ thia̱a̱t wuni kɛnɛ nyuan wuni ti ca rɔ kula wä par puɔ̱nydɛ ti kualɛ lätdi kä kuël nyuur. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in kuɛ wul ɛ jäk kɛ jɛ. Ni bay raan dhɔrɛ tin bay raan man kɛnɛ gua̱n. Wëë lan dhɔraar dɔ̱diɛn ni dɔ̱dɔ̱ kɛn ila nɛn thilɛ raan duel thilɛ raan ŋu. Bi jiɛn bi duun raar dɔ̱diɛn wä lat kä ci duun luäŋ ɛ lätni. Te ram dee wä luäŋ dhɔr radiɛn gaŋ cä dhɔr luäŋ gaŋ wi̱i̱ man ram dɔ̱ŋ kɛn gua̱n ram dɔ̱ŋ kɛ gat ram dɔ̱ŋ kɛ ciek ram dɔ̱ŋ kɛ däman kɛ nyiman wi̱i̱ kɛ gaŋ. Kua muɔɔr kɛn guur kɛ nyimuɔɔr kɛ ŋudu kɛ waydu kua kɛ lɔ näk cikɛ luäŋ gaŋ a ji̱n ŋa. You are really stupid. So duɔ̱ɔ̱m ciɛn ɛmɔ. Dee kɛ lat kɔn ɛn ci lɔcdɛ tɛth nɛy diaal in ci wä rɛɛk ci lɔcdɛ tɛth kɛ guɛcɛ kɛ la jur already. Nɛy diaal in ci wä rɛɛk tin car jɛ ti mal mi tekɛ kɛ kamädiɛn. Kɛ wun wial gat juaak kɛɛl kɛ wun wial nhial ba tuaŋ nu ex. Ci mal dundiɛn. Gat mi kɛ nɛy ti ji̱ malä. Mi cakɛ cɔl la commissioner ni kä Nathɛr kɛn Wulaŋ ɛŋu mɛ kɛn wun cɔal Salva Kiir jiök mi nɛy cɔl la commissioner deny ti rɔ lo̱cni kɛ jɔk. Ɛn ilɔ rɔ cäŋ kɛ ɣa̱l kɛɛl thil tic. Mi kɛ nɛy ti thuɔ̱k ti nhɔk mal ɛŋu ŋot kɛ cäŋ kɛ kɛɛl kɛ deny ɛŋu ŋot deny cäŋ kɛ Nathɛr kɛn Wulaŋ kɛɛl ɛ bäni kɛ ŋa̱t kä bäni kɛ Burbiey. Mi kɛ nɛy ti nhɔk jɛ bikɛ cäŋ kɛ mal kɛ ɣa̱li bikɛ cäŋ kɛ mal kɛ kɔn. Dee kɛn yu jiök ni Salva Kiir mi ni nuŋ la commissioner go̱o̱r wec bɛ tɛk mal bɛ wec gɔaa dee jɛ mɛ kɛ liw lo̱cni ɛ jɔk. A loc kä Makal a loc kä Jubɛ. Kɔn ni lɔ cäŋ rɛɛk kɛ ɣa̱li. Thil mi bi kɛn lɔ lɛ ni ɣa̱li. Ɛŋu dee wec pen mal dee mɛn dee na pen wä rɛɛk ɛŋu ram kɛn wä rɛɛk dee kuamɛ ŋäc jɛn kärɔ mɛn dee na pen wä rɛɛk ɛŋu. Cɛ ji̱ nhial ba tuaŋ in gat ruec juak. Mi kuk yɛn a bia canɛ bɛ rɛy mal ku yɛn a lɛ cuarɛ i̱ di̱i̱n di̱i̱n a rɔl yɛn näk kɛ kɛ. Is it gui yɛn nɔmɔ dee ram mal. Tiɛɛr an dee cɔal kut gua̱n tɛɛr mi cikɛ rɔɔdiɛn näk kä ber bia cieŋ kɛɛl yɛn jɛ. Kɛ tet ku thil mac kä jälɛ kɛ mac dee rɔ lot. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ci nɛy ciɛ man kiɛ näk kä cikɛ ciɛ man ŋɔ näk. Nɛy ti kul mɛrɛ kɛ tet kiɛn tɔ̱ thil mec tɔ̱tɔ̱ ku yɛn lɛ mɛrɛ kɛ thil mec tɔ̱ run mi wakä näk kɛ nɛy ti ca ciɛ man kiɛ näk biakä leli. Yɛn kɛ yɛn commissioner cɛ riɛn commissioner kä kɛ te ja̱ŋ tɔ̱. Ca gui̱ny yɛ dhɔl yɛn dee ni te kɛn. Cäŋ kɛn tok kɛn duɔ̱ɔ̱r run kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ wä rɛɛk nath ɛn dee rɛɛk Wulaŋ dee yɛn ŋu lɛl. Ci dee gui̱ny yɛn kɛ wäŋkun bä ɛŋu dee yɛn lɛl. Ma thilɛ mal min lät yɛn. Thilɛ mal min lät yɛn kɛ kɛn yɛn na̱k nath nhiam panykun. Kɔ mi ŋot cieŋ yɛ rɛɛk kɛ dicnikun kä cɔl yɛn a bia rɛɛk cul yɛn na ba na wä näk din. Kä mi ca ciöl la commissioner ɛŋu ŋot yɛ kɛ mi bok mɔ. Bɛ bä bok pan kä Mandɛɛŋ kɛ yɛn commissioner. Yɛn gat ru juak yɛn commissioner kä Nathɛr ɛŋu ŋot yɛ bɛ bä bok wi̱i̱dun wä ca yɛ nöŋ la kuäär. Ciɛ wä ca yɛ lɛ la kuäär mi thilɔt. Ca guic yɛ kuäär mɛ a ka̱m ji̱ kɛ ɣöö jiök ni wä näk ɛn ciɛ muɔɔri. Kuk lɛ ciö rɛɛk i̱ bikɛ ŋu bɛ lɛl bakɛ bɛ näk kä kɛn tɔ̱n wa mi bok ni kɛ ri̱i̱n nhial. Kɛn tha̱a̱ŋdiɛn dee a näk ni yɛn ŋäni kɛ ya yuɔr yiër wakä kuany ni kä Wulaŋ ni. Ɛŋu kula gɔɔy ti thi̱n? Wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn lam na car ni kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Lam ni duɔl a car ni lam mi bär. Kɔn ya car cɛk kä kɔn ya car duŋ wal kä kärɔa. Ji̱n mi car i̱ bär jɛn ji̱ ram la gɔaa tëkdu. Thil ŋu. Ji̱ ram mi car ji̱ mɔ kä dɔŋ lɔcdɛ ji̱ Nuɔr. Cunyni bi gua̱th ben kɛ kui̱du bi lɛ gɔaa kä bi tok dɔl. Ɛn la lar jɛ lɔcdɛ nɛmɛ mi kuay lɛ dääk ɛn a lɔcdɛ nɛmɛ. Ɛn mi cä wä car wuni tin ca näk ja̱a̱ŋ dhɔra. Thil wuni Nuɔri tin kɔŋ. Mɛn dee kɛn lat rɛy dhɔra ci mi duŋ tiit. Kä mi kuɔ wuni Nuɔri tin kɔ̱kiɛn diaal in ca näk kɛn mi kuɔ kɛ nyɔk mi mat kɛ thi̱n mi ni̱ni dee lät kä dhɔn Nuɔri kɛn. Dee kɛ Nuɔri gɔ̱rä kä. Dee kɛ Nuɔri lät kä kɛ lät tin kɔ̱kiɛn. Ca kɛ näk kɛn diaal in ja̱ mɛn dee ŋot kɛ mi dee nhɔk kä ja̱ŋ alɛ ŋu. Ɛn puɔ̱nydɛ lan kärɔ mi ci rɔ thiec ji̱ ram ɔ ɛn puɔ̱nydɛ. Mɛn dee ŋot kɛ mi dee nhɔk kä ja̱ŋ alɛ ŋu. Cikɛ wun diaal i̱ yet rɔ näk mi lual ja̱ŋ lɔ nhɔk cɛ mi cie ma̱a̱ ti ŋot nhɔk kɛ. Mi lual lɔ nhɔk bä cäŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä bä ŋot wa malä kɛ jɛ. Ŋot nhɔk kɛ cie ma̱a̱ ti li̱w ti ka̱n kɛ mɛ lith. Kä ku nɛy lɛ mat kɛɛl kä lo̱k nɛy ja̱ŋ kɛɛl mëëdan. Kä lo̱k dakɛ ja̱ŋ jɛn kukɛ lɛ näk ɔ mi lual lɔ ŋot ja̱lɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä ma̱a̱rä kɛ ja̱ŋ. Ka̱n kɛ näk ciɛ ki cikɛ näk ɛn. Ka̱n ŋa̱c bä tuɔɔk. Ka̱n ŋa̱c bä tuɔɔk. Lam rɔ thiec ji̱ Nuäär mɔ ji̱n kärɔadu. Ɣöö mi ca dämaar kɛn nyimaar kɛ maar kɛ gua̱a̱r kɛ ŋuk wat kä diaal mi ca kä näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu dee ŋä lɔ jaat bä maar kɛ jɛ mɔ thiec rɔ kärɔ. Kä ŋu ŋot kɛ gɔɔy ka̱m mi du yɛn jɛ mɔ mi dee loc kɛ yɛ maarä thiec rɔ kɛ jɛ kärɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛ riet in go̱o̱rä dee bä lat yɛ. Kɛ kui̱ny ɛmɔ ci lɔcdä tɛth. Ɛn ni mi ti ram mi la yɔt mi kan puɔn ɛ kam nhial dɔ̱ŋ ɛ tam ɛ bec puɔ̱nydä. Kɛnɛ kɔr kä mi cɛ lɛ ben nyɔk mi moc ɛ kɛ juey. You know. Ɔ diɛ ti than nath ci ŋa̱c before kɛn ŋän moc juey ɔ ti mi bec.